Manipuri Wari Pambi Channel na tabiri bapum na magpu amo hana taram na okchari ngasi su mayam gidamak ngaihak pothana na bani haiduna Russian writer Maxim Gorky gi anauba wari masa amamuk puduna lakchari wari masa sibu Manipuri da translation taubiba Kuladabja Koncham Haujik taminarasi Maxim Gorky gi anauba wari masa Naken Thagi Ahing Ama Naken Thagi matam ama matam do ayak thawai yamna nungairamde aiga sakhang maikhang naba mi amata su laitaba mayolam aduda isada sel siki amata su yaudana thunglammi sel yaudabadi yadabanina isada yaurakpa yumdagi purakpa phirol khara do yonthoklammi aduga Justi kauba quarter amada leirammi mafam ado hithangpham oibagi haunaba yamna sarangnaba mafamni adubu October tha loisilakpa matam oibana matam adudadi mi isik i langba ninba kaya ta khidre torel mapalgi lengoilam aduda aihakna koichat chattuna sana thaknaba kai kari leiba no haiduna koithi thirami mi leinadaba building sing amadi godam singda sangduna yenglammi aikhoi lamgi sanabida pungningi aram khawrangbana puk lambadagidi yamna hena fai haina launai Nahakna lambi singda satliba mi sing aduda yenglubada masananba mi ngakta thengnagani yumsu building makta mi singdo uraga nahakna haigani mi singse nungai ai phaba ngaktani mi sing adugi maithong singsu yengbada nolukpa awa ana paktaba oina ugani adubu tasengna ina khunba miga ina khunba saba miga yengnarurabadi ina khunba sariba mi singi wakhalna hena Hangjin usin baheli haibase nasamak na sukhanglakani numidang oisalaklami nong sutaraklami awangdagi nungsit sukan na sisilaklami nungsina yum kay amadi dukan singda hu humjin bagi makhol uwa amadi torel da humjin bagi makhol singna ay ginakong da sanglakhi atia pumba amuba laysin na khumjin khirami nonggi makhol uwa gi makhol nungsiki makhol pumnamak aduna Punsilaga makha tariba khonjelado asiba singna kapagum taurami atiana kapladuna pirang sinthari aigi akoibada uriba saktam singado awabagi awaba maktani asiba oina loina mak urai hinglibasi ai khaktara khalakhi ai asiba bu ngairiba misak amara asumna khalakhi matamaduda aihak sahi tarani palta ngairi punsigi nungaibagi sahi matangni Ingkraba torban gi lengoilam aduda aihak koichat chalami saksu lamba aduga ingsu ingba maduna maram oiduna aigi yathak yakha aniado thengnaduna dar niklami ahangba cartoon box kaya hundoktuna tariba singado fak tuna asapot kaya ula kra haiduna aini yenglamni ingkraba nongchu thili suba matamaduda ikang khangaudana aihakna urai nupi ama Kuruk kudak kunduna laibado mahakna lambi aduda kari tauribano haibado aihak changsinduna yenglammi lengoi singado makutna hola duna mahakna karigumba khara phangnana bohonaramli karino nahakna tauribado aina hanglammi manakta nakna sangsinduna nupi ado nontharammadagi haugalai aduga aingonda munna yenglai mahakki maithong ado ithi kirumnai nupi ado Aiga sahi longa oigani mamaida yamna sauni higok masugi dakpham ahum leiba ui maduna ningthiraba thajagi maithongda mahing pakbaga iman manai mitkha anida amamam aduga marai bakta ama marai bakki duna kharadi saurap tawi mado artist amana yekpa lai gummi yekliba lai adugi lamchat takpa gumna tauri aibu ubada kirambado fakramale Makutta pakliba lengoy singado laibakta kithak kirami makupta khumliba piyado semjilaga ingonda hairakhi aina khalli nangsu aigumna karigumba khara saning thakningba mali sidalaw lengoy singna cartoon box khara khumjiliba se lokthoksi aide khutse choktharabani makutna leipung amada thilaklamni samudragi imaina pukhalakpa lengoy singna khumjiliba box singa se double roti amadi source hapa mali
boxing ase kana amatana hangdoklamdriba ahanba mali mahakna laingoi khotokpado aisu yausilami aikhoi ani sangduna phanayamna khotoklami boxing aduda karibu yauribage haibado khangningbana langtaknarami numidang wairam oisilakpagi haunaba laisil kungna thazila i imaigi ithak ipom singna wa karakpagi makolsu hauna taraklami tanja aduda nongsu taraklibani mahakti waraduna pothakre aidi khotokpado leplamde loidribara khotpadubo mahakna karigumba khara haikre haibado khanglammi adubu tuminna aihakna tawgadabado adumak tawrami makhong thengna upuado phukpa ngamdrabadi thugairaga lauthoklasi manung aduda kari yaubagi yenglasi karam haina thugaisige maside solonbu upune aruba hiram amada thengnabada aikoina kari tawgadage haibase nupi singna kaya khangdabagum tawi aidi aikoigi thabakto aruba amani haina lauramde so ado karigumba pambai ama tawduna aina upu ado phakaiduna mathaklomdagi hangdoklami nupi aduna khonjel pitna hairakhi nang sidi sektum nungdum gumba jani asi hairaga mahakna manungda yaurumliba singado phak tuna yenglammi nupi amana laisi laithongi saireng thiduna aigi iti igun saithabadagidi nupi asina hai kheba wahi ani ahum aduna aigi pukning bo asuki matik pelhallammi mahakna kari hai khrabano haibado khangsinadaba saduna aina hangki kari tawre haibano aina hanglibadugi paukhumdi pidana mahakna potsing ado mathang lauthorakhi bottle fanayamna yauramba jatni athaba samatugi fi satin ama steel gi batil ama hariba potsing ase chaba yaba amata sunate aina khalamba wakhalado kairedana adubu ikhang khangaudana mahakna yamna harauna laurakhi yaure kari yaurage double roti ban tagat tekli chaba yani tu chawne double roti packet ama chaw haiduna aingonda langsilakhi mahaksu mayom ama phaktoktuna chakhi aisu double roti mayom ado hangdoktuna charami lao ikoi chanaba tawrasi asapoto aingonda khara pirau mafam asida kuina laiba fatte aikoi kadomda chatsige mahakna kadomda chatpana fagadage haiduna koyeng yenglami matamado numidang waigi amambana malem pumba kupsin khraba matamni nongsu khara churibani nongchingi phibam phatte yengu torelamda mina sinadaba hi ama leide masida tongkhalaga satkrasi adudi salasi aikhoi hi ado tamna sangsinduna tongkhalami matamado nongdusu kanselakhi torelgi irau khol sutari irau khol aduna aikhoi bu noknabagum karemnabagum tawri aidi double roti chabado loidri matamadu fauba mahaki maming hangdri aina hanglui nahaki ming kari kaubage asapot sana mahakna yamna tena khumlakhi natasa aina mangonde yenglammi adudagi laisinna kuplaba atiyada pumammi aigi thamoy sisu amambana kupli aikoina satkadoriba panthungna kadomda nungsichu chichilaklamni nonglik singna higi hibanda pop yeraklamni torelgi ithak ipomna lairaida pop khubagi makolsu tariba khonjel singado aina taningdaba ngaktani aigi thamoygi mihulga nonglik singna hirubakta yaisilakpagi makolga amata oina punsin khirami malem imana huliba thabaki mihulga aigi thabaki mihulga chap manabagum tawrami nungsina tharakpa tantharakta torelna awabi sai sakpado aina tai hithakta kakattuna tongle haibabu nungnang ningai oide hinungda sanglakliba nonggi isingado kanthokta yade nungsina marol ama mangau thiriba ingkhraba numidang aduda aikhoi wa amata ngangnadana tumina hi honduna salami aidi tumingbana suloire natasana hibanda ngatharaduna makut anina makhu aniado chejet konsinduna family mahak football gum matum tasinkhre aina maga wari sananinglammi adubu wari ado karam haina hudoksige haibado ai khanglamde wari ado mahakna haurakhi punsi se kaya mathong chadribano
mahakki mawong ado karigumba hiram amada pungning luksinba mali. Mahakna hairibado wakat amadi nate haibabu wahai khara duna ta'i asauba mahakki punsigi oiba wakat amadi laire. Mahakki wangang aduda aina kari hairaga makha tarugani aduna aihakwa amata ngangdana tumina sumak lairami. Mahakti wari ado makha tarakki kanada liriba warino haibado masana khangjabagum tawi kok hek sirabadi fagadabani. Mahakna hairibase kanadano kana amatada nate mathanta haijabani punsigi minok maisa khangba yaba khanglaba tungda mahakna kaina thangda siba pamlaklabara. Mahakki wahising atuda nungaibu wafam amata yaude aina wa amata ngangdana mahakki wahising asumak taduna lairabadi ai sungsoi soidana ithanatana kablakadawbugi fibamda lairami. Nupi amagi mamangda ithanta sut kablakpa haibase ikainingaini. Mahakti kapasu natti aduna ai wa kharadi ngangba phai aina haiki nangbu wahalibase kananano asi nataba wahangdi ai karibu hanglugani pumnamakse paskanani. Mahakna isam samna khumlakhi kanano paskan haibade aigi nupa. Mahakto double roti saba mini. Mahaktuna nangonda pusaibro huribani yu hek thakchillaga adudagi natasana aingonda mamai lai thoklaktuna paskaga mahakka loinarakpagi wari ado litharakhi. Mahakto double roti saba mini benzo guitar gumba musical instrument khongba fazana hai ahanba sakhangnabada mahakna natasagi penanaba yamna tawikhi. Mahak baba lauba hagi jugai tawganba mini mapi marol nali. Mahakna set chariba fizol singado mamal yamba ngaktani. Mahakki mataw aduda natasana nungsiruri paisa fauba pisinduna mahakki lalol itiki thabak chaukhatnanaba honabirure. Mamai thangdadi mangondagi paisa lauraga paskando yu thakpa horakhi. Yu ngaubadagidi mangonda sai thangba phu saiba horakhi. Mado pumnamaktudi karisu natte natasana khangba ngamlakhidabadi paskana mahakki mamangmaktada nupi ataiga mari lainabagi thawong kaya chatharakhiba aduni. Masibo aingonda ikaiba piba natro makoina aingodagi kaisu hena fajaba nate sakta thi aduna tawribase aingonda noknaribani. Nahan ase aina wa ama hodoke haiduna magi manakta sanglui. Mahak dimkaga phaminarami yu thakminarami makhoi tawribado ubada aina haiki oktaba thabakni nakoina tawribase adudagidi mahakna aingonda phuba horakhi. Lawai lutuangi sampaiduna laktuna inthurakhi aibu chatkro haiduna tanthorakhi. Haujik ai kari tawgani. Mahak angang masagumna kapagum honjel thongna kablakhi. Ungum inglaba nungsit chichilakhi ingmanduna aigi yathak yakhaga thengnaduna nikpagi dar lauba khonjel thoraklami. Mahak athaba furit lilakpa sunate ingmanduna khara lumnanaba haiduna inakta tapnapsilakhi. Amamba maraktuda aina ukibase mahakki iranglangba mamit adutangni. Nupa haiba jatse kayada phatkidrabano nupasingse maithakta thangatliba asaba thawna pik thallaba khangjau amada thadaraga fagadabani. Maduda prang chuongduna siriba nupa adugi mayada aina til sisingani. Namthak tawduna nupisingbu pangthahanba huigumna mamai hairaduna luna tawba sasinaba. Aikoi nupisingna pangthaduna thamoi amadi hakchang pithokluba nupi aikoi se pangkhraba haibaduni. Nupasingna pamlibase makoigi khongya upul marakta nupisingbu tharo malo olhanbaduni natra. Nupasingbu mahakna sap tawri ahanbada saurambadagi mahakki khonjelado asum piktharakhi adudagi sonmengnarakhi. Mahakki khonjelado laibak thibi amagi khonjel oirakhi. Khorirolgi wari lairik kayada nupi kayagi awabado aina parubada thengnaraklabani adubu mahakna paudamlibasing adudagidi hena waba amadi khoirang khoksauna hanbadi amukta thengnakhidri. Asiba mi amagi sakpham maifamdagidi sigadawraba mi amagi sakpham maifam aduna hena akibagi masakni haibase kanagumba amana thengnarurabadi khangani. Ai tasengna waki
ingbagi waba natte mahakki wari ado tarubadagini. Aigi yanungdagi awabagi sorhorn ama hondokhi. Tanjaduda aingonda pambom anikak thenglakkhibara. Amana aigi ngaksamda aduga amana aigi maida. Matamaduda wahang ama aigi nakongda. Karamba awa sainano nangna khanglibadubo. Wahang hanglakliba mi ase kanagumba ama oigani. Natasadi oiroi. Maramdi mahak nupa haiba zatse hu taret kum kharaba miyoi amani. Adubu khonjelado kana amatagi oiramde. Natasagi nattana. Mahakna amuksu hanglakhi. Karigino nangna aduk waribadubo. Yamna inglabaro. Ingmanduna singsilabaro. Maku masagumna tumpak tasinduna laibadubu karigino. Ingle khang mangamdre haiduna ngasayna na hairaktiriba karigino. Lao ibani hipminasi hiptharo. Aisu hiblakke kaidaure se aingonda kola u setna kamdawi. Nahak haujik thuna sagalaklagani adudagidi ibani tung onthokna duna hipsi. Yengu ahingse loikiba khangauraroi dawani. Aina khanbada nahak yu thakpa hairamgani. Adu oirabasu kaisu kaideda. Inglamlaba aigi haksang ado mahakna sagathanki. Aigi pukning mahakna thaugatpikhi. Ithanta khanthara'i karino tawribase miyoibagi maramda khallubada khunaigi maramda lairik kaya parubada thengnarkhiba wakhalonsing mathang aigi kokta sanglakhi isang thauba khunaigi lanmi ama oinanaba ngamba makai honakhi mai pakani haibagi thajaba wakhal amaga loinana khong thanglibani punsigi khonggul ama thamnaba honaribani aduga haujik tawribasidi karino nupi ama aigi haksangda tap napsinduna sadan bana phajilaba sa amagum sekmok laudana lairaba punsigi mamal amata su yaudabagum manadi aigi iteng panglibani hairabasu ainadi magi kari matiang no panglugadaba thokliba thaudok ado mang amani haina khalakki puning laitaba mangdi natte adubu ingkhraba ahing nong susuriba matamaduda thak thak niklaba aigi haksangbu mahakna konsinbiduna sagalhalliba vodkagi manam namlaba mahaki asaba nungsa soraduna aigi inglaba maida asaba nungsit kamsinbirakhi khoisaunaba nungsitki saumlakta nongliksingna hibanda leptana tantha piraklaba ithak ipomna supuning laitahandraba lalaktuda ibani konaduna himinabadagidi ingbadi farakhi adubu taibangla manglala khallubada lamba phanglamde Natasadi nupi oibagi haunaba ngaihak laitana wangangduna laikhi mahaki thaujal haiba pungning thaugat poai singaduna un olamlaba aigi thamoido mahi selakhi khangaudana aigi miludagi pirang matum sentharaklami pirang singaduna aigi thamoida lairamba amot pukhudingmak samthoklamlaga thokhibagum tawrami Natasana themjinbirakhi kaplibara kapkanu laitafam khangdraba nangi punsi khongchat sida isorgi thaujal soidana lakani nahaki khongpham amadi lairaklagani yamna faraklagani mahakna ingonda nungsina chublakhi hanjin phong saba magi sinban adudagi tumin laikhi nupi amana sublakpa haibase punsida numituna ahanbani mahakna ibu nungsibibaga loinana hairakhi waganu hayeng nongalakpada nangi laifam ama sinbige magi wahaising ado manglangi taibang amadagi tarakkhibara aikhoi nongalakpa ngaiduna laikhi nongalaklabada hidagi kumthaduna aikhoi mayolamda khong thangjilakhi mayolam aduda masu magi lambida aisu aigi lambida khong thangdongna rakhi kaina khuthai pinaduna matungda thaujal hairabi Natasado adumak thengnakhidre naken thagi ahing adugi matung sahi tangkhai ama haujin khrabani mahakti unaba laikhide karigumba mahakto taibangpal se thadoktuna chatkhiba oiramlabadi mahaki thawaina santi oina leiba oisanu hinglamba tarabasu awa ana leitaba punsi ama oirasanu